Frása an lae, phrase of the day. Remember this week we're looking at the present tense of the irregular verb déan, to do or to make. An ndearna tú? Did you do or did you make? An ndearna tú? Rinne mé. I did or I made. Rinne mé. Ní dhearna mé. I did not do or I did not make. Ní dhearna mé. An ndearna tú an bhricfeasta? Did you make the breakfast? An ndearna tú an bhricfeasta? Rinne mé an bhricfeasta. I made the breakfast. Rinne mé an bhricfeasta. Ní dhearna mé an bhricfeasta. I did not make the breakfast. Ní dhearna mé an bhricfeasta. Don't forget to look back at last week's videos to see the difference between the past tense and the present tense of the irregular verb déan, to do or make. Bí ag cleachtadh!